Mulla on teille tiedonanto, kallit kollegit ja kyläliset, että on peatattu meidän kollegi Jaak Adamson valitukset ja sellega seoses on antud valitukset linnavolikogu töös osalemiseks asendusliikmele Ragnar Kekkonenile. Tõuse palun korraks ja tere tulemast! Nyt on teada anda, et meil on kohale jõudnud 30 liiget. Puuduvad on teada andnud sellest, et nad puuduvad kolleegid Everaus, Lotman, Kapp, Maimets ja Mugur. Hilinemist on palunud vabandada ja teada andnud Peeter Tulviste. Nüüd peaks olema 31 liiget juba kohal meil. Istungil on palutud osalema Urmas Klaas, Jarno Laur, Kajar Lember, Valvo Semilarski, Artjom Suvorov, Tiia Teppan, Jüri Mölder. Samuti on teada antud Tartut ümbritsevate valdade juhtidele, et meil täna selline istung on ja üks päevakorrapunkt, mis puudutab meie edasisi võimalike ühiseid tegevusi. Ja ma näen, et kohal on ka vähemalt Ülenurme ja Haaslava vallavanemad. Tere tulemast! Samuti ma saan aru, et üks grupp õpilasi kutsehariduskeskusest on meie istungil tere tulemast. Ja näha on, et on televisioon meil täna austab meid osavõtuga. Lisaks meie siis, ütleme, interneti televisiooni ülekandele, mida praegu arvatavalt jälgivad ka nii mõnedki huvilised. Kas on üle anda volikogu tööle? On, palun, Jüri Kõre, arupärimise üleandmiseks sõna. Lugupeetud koosoleku juhataja, lugupeetud volinikud ja külalised. Riigikogu võttis eelmise aasta 9. detsembril vastu sotsiaalhoolekande seaduse. Ja selle seaduse viimase paragrahvi viimane lõik ütleb, et käesoleva, et eelmise siis varem kehtinud sotsiaalhoolekande seaduse alusel kehtestatud kohaliku omavalitsuse üksuse määrused kehtivad kuni käesoleva seaduse alusel vastu võetud määruste jõustumiseni, aga mitte kauem kui 2016. aasta 31. märtsini. Kas seadusandja on käitunud arukalt, andes siis kohalikele omavalitsustele oma elukorralduse muutmiseks aega natukene rohkem kui 3 kuud, see on ise küsimus, aga niimoodi seadusandja on sätestanud. Ja selle tõttu meie fraktsioon soovib infot siis, millised Tartu linnavolikogu määrused kaotavad selle seaduse vastava paragrahvi ja lõike alusel 31. märtsil oma kehtivuse. Ja meile piisab täiesti sellest vastusest kirjalikus vormis. Me ei soovi seda selle presenteerimist siin saalis. Aitäh! Head kolleegid, oleme jõudnud päevakorra arutamiseni. Teie ees on laudadel eestseisuse poolt läbi arutatud ja teile siis soovituslik päevakord, milline ta võiks täna meil ette tulla. Kas on arvamusi?
Kas ma saan aru, et tegelikult on üsna üksmeelne arvavus, et see päevakord kinnitada meil tänaseks tööks? Kes on seda meelt, palun käega märku anda ja hääletada? Kolmkümmend seitse poolt häält. Kas on vastuhääli? Ei ole, seega on meil päevakord kinnitatud.